Gut, stand up. Nii. Mine mängi oma Minecraft teises channelis, oh. Ei ole kõva vend, oled. Teistis oled kõva vend, aga nurga taga oled chitakott. No ei, olen jah, kõrre. Seep on üle chitakott. Narva tulen. Jõhvisse tahad tulen või? Tulen Jõhvisse. Tule Jõhvisse ka lähemal, reis. Narvas, elad Narvas koos sibulatega või? Tule, ma saadan sibula sul küll, tõmbad Niku perse läbi. Ah, no, Seep, ma kardan, et sa saaksid alema lõuga. Saad ise ka ju üks pederastist homo. Kõrdi homo, noh. Vähemalt päeva lahmuga. Lähed juba kurjaks minu. Ongi afro. Vähemalt meie lahmuga. Mine lutsi oma afro otsa, reis, tont. Mis sa afro? Saad, sul on kade meel, et mul on afro ja sul ei ole või? Mine pete juurde. Venelased on kõik kiilakad, ma tean seda, jah? Sa oled mingi neeger või? Pigem kiilakas kui afro. Kuldi pool rust piider oled või? Kes sa siis oled? Afro olla või? Sa mingi gangbangid oma kuradi afrodega ringi seal. Aga sina tegid ju gangbangi afro. Jura mingi shaviga oma kuradi afrod ära ja olete sama kõvad nagu meie. Mis see, mida me seisime? Ma ei saa aru sest. Räägi Eesti kes, ma ei saa sest aru, saakid lihtsalt, et saivime midagi ära, aga ma ei saa ju aru. Seed mine söö sinki. Mida ma saivin sul? Mine söö sinki. Sa saivid mulle russid peale Narvast või Jõhvist või? Mine perse, sa ei saa Eesti keelest aru. Ei saa jah, mis keelest sa praegust räägid siis? Mine putsi jah. Mis asja? Oled kurin? Söö sitta tont. Söö ise sitta paks. Lol. Väike rullik istud arusid aga. Tungi. Sa seisad või? Mina seisan jah. Pole raha tooli osta. Mul pole raha jah, et tooli osta. Seepi A ja O seal müüdu toole vist. Ainult sinu ei ole A ja O, mul on Maxima. No jah, toole ei müüdu. Sinul ei Maxima, sul on A O. A O või? A O. Kohed seal on kas A ja O või A O on. A O või? Mis see Aho? Kõra sa mine meisterd on usikat mainit. Oled kuri nüüd minu peale või? Olen jah, mäed. Nii kuri kohe, et pead sõima oma. Idioot oled. Narvas. No sõda oled, kus sa oled. Oled ju. Elad Narvas. Olengi Narvas ja kõra olen sivul. Mis kauplused seal Narvas on? Maksima jaa ja oh. Rohkem pole vaja. Ei. Sina on, Erki, ole tasa, ma räägin praegust varjuriga. Sina oled üldse vaik, kuradi. Mine pilla seepi. Oled ile kõva vend. Vorsti toodi täna poodile. Mõtlesin, et mul ei ole raha. Ma just tulin poest, ostsin pool kilo sinki, noh. Noh. Tahad ka, või? Ma tahan, ma toon vorsti sulle. Aa, joo, siin müüda vorsti. Aa, vorsti ei taha. Sinki tahad, või? Sinki on igas poes, aga vaata, vorsti ei ole igas poes. Seep, ma tahaks võitsu vastu. Ma liimi see sink omale lau ette, tont. Mit? Tahad latti või? Latti vorsti tahad või? Ja ma tahan suitsu vorsti, too mul suitsu vorsti, ära tavalist, too. Ai afro maha. Ma tahaks doktori. Oh, Josse. Sõid kriiti või? Ah. Sõid kriiti või? Ma pole Josse. Pole Josse. Ta on pesulaud. Ngangang. Ta on pesulaud, mul midagi. Ta on arengu järgus. Räägi siin. Seep, mis teed? Tän, seep on ju vorsti jõuluvane. Erki, tule tee peal vint, noh. Näe mingi tont, siis on kuredi auto peal. See on seep, kui ma afroga. Seep, lähme tabime ära. Seep vorsti. Lol. Doktori vorsti. On seep vä? Ei ole. Ei ole. Mängite arvuti mängi, jah? Ja me mängime seepi mängu. Siin peab seepi pilnama ja afrot pesema. Kus täpsemalt oled? Mis sa tahad, Kris? Kus täpsemalt oled? Ta tahab su afrot käppida.
Sul pidi Chris olema. On kuradi krips. Sul pidi olema see ju. Afro, sa nagu, sa mulle eile rääkisid niimoodi vähem. Kes see? Pühapäeval, kuna sa rääkisid, mul on päevad sassis. Aa, okei. Okay. Päevad või? Mul on päevad sassis, ma ütlesin, mis sul on kõrvaga probleeme. No see ongi. Mul on päevad ja sa oled omadega sassis, ma sain nii aru. User joined your channel. Sama mingi Narva arusaam vist, mul Jõhvist kuskilt arusaam on vale vist. Venelased ei ole korralikult sind õpetanud. User joined your channel. Ma saan aru sest. Kuulge, ma pean sinna kirjutama enda selle või, kus on neil. Ei, ei, sa pead kirjutama sinna, kus või see doktori vorst on. Või sa oled nii, kui meil lokku oled või? Laste vorst on parem. Küsimus on, kas sa oled tederuk või poiss küsitakse, idioot? Ta on Joss, kes sõi kriiti. Ei ole tegelikult, ma olen tederuk. Kes sõi kriiti? Kas Joss on? Kas Joss on koolis või? Ma ei tea, kus ta on. Sööb nurga taga kriiti. Kriit on väga raitsev asi. Eeski siin A juures kriiti müüakse või? Ei müüda, ainult siinti. Vorsti käes. Siinti käis või? Jah. Kriiti on tere hoia nuppu all. Ta ei saa, ta sööb kriiti, ta ei kuule. Saia ei müüda. Ei müüda. Mis on? Kahju.